Ttṣawra-agi d-tettwalim d yiwet n tejmilt i yuɣalen i unaẓur ameqqran Ṭaleb Ṭaher di Draɛ Ben Xedda, i la salle de cinéma, le Hougar i s-qqaren donc di Draɛ Ben Xedda. Rran-as tajmilt i Ṭaleb Ṭaher, ɛla kulli ḥal, ḥeḍren-d aṭas les artistes, bien sûr, i t-iḥemmlen, aṭas daɣen i le public, u d tajmilt d ayen yessefraḥen akka inaẓuren i d-yefkan, akken teẓram, tuɣac n Ṭaleb Ṭaher, ils sont uniques, c'est un style, ula d netta yesɛa le style-ines, le style ixulef akkit le style n wiyiḍ, akken llan akkit inaẓuren lɛali, seɛɛun le style-nsen. Kul anaẓur i d-yufraren di tmurt n Leqbayel yesɛa le style-ines. Tura ttawin akk les styles akken, illa aṭas i yettawin les styles n wiyiḍ. Tura d akupyi, ad yawi taɣect n Ṭaleb Ṭaher, ad tt-iɣenni, ad yerr iman-is d anaẓur. Llan kra spécialistes deg wayagi, yernu nwan ad mucaɛen. Netta ala, il faut la création, il faut l'inspiration, ilaq ad txedmeḍ, mačči kan ad d-tawiḍ tagiṭart ad d-tekkateḍ taɣect n wayeḍ, Meɛtub, neɣ Ayt Mengellat, neɣ wiyiḍ, ad s-tiniḍ nekk d anaẓur. Ala, yenna-yak, qqaren-t wakini wid yettabaɛen ddin, qqaren-ak aṭas mi semman ccix, llif ur t-inṣiḥ, netta ssawḍen-t ɣer lḥemdu. Mi yesfuḥ lefwar n ṭṭbix, ad yettazzal, ad yettsiḥ, gar leɣwan ad iteddu. Lqum n 14 d umsix, yedda-d di ttarix, wi sɛan taɣaṭ yessendu. Voilà, akka i qqaren, menwala ad yekcem gar lmacayix zik, ad yetteddu, zeɛma ad yettar iman-is ccix, netta yessen kan lḥemdu, ur yeɣri ara Leqran akkit, ur yeɣri ara mliḥ, donc ad yettar iman-is ccix. Ar tura mazal-itt tella takini, menwala ad yerr iman-is d anaẓur, menwala ad yerr iman-is d ajurnalist, tura diɣenni, menwala ad yerr iman-is d ajurnalist, isufa ad ixdem live, neɣ ayen akka ad d-ihder, mebla ma yebna akkit lehdur i ara d-yettawi, ad yerr iman-is d ajurnalist, une fois ihedder i leɛbad s ttawilat-agi isehlen akkagi tura, yenwa d win i d journaliste, netta journalisme yesɛa les règles-ines. Akkenni lmacayix, inaẓuren, dans tous les domaines, kullec yesɛa lsas. Ma ur tesɛiḍ ara lsas n wayen i txeddmeḍ, qqar iman-ik d acu. Voilà. Ini-d tettabaɛeḍ u xlaṣ, hada ma kan. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nettkemmil. Qqimet-d yid-neɣ.